Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli monga tinanenera kuti tizikupasani ma updates okhuzana ndi UTM convention lero ndi pa 17 November. Nde mukuziwa kale kuti ku Mzuzu kuli kanthu kuli UTM convention. Nde tikhale tikupasani ma updates osiyanasiyana kumene kuku chomene ngokupemphani ndicho nda kuti niyo mukhale pomwe. MalawiMusic.com, nyimbo za Malawi. MalawiMusic.com, nyimbo za Malawi. Nde apapa tabwera ndi video imene tikukuonesani mmene afikira olemekezeka a Daliso Kabambe kumeneko. Monga mukuziwa amene ndi mmodzi mwa anthu amene ayika chidwi chawo kuyimira pa president wa UTM and anthu ambiri so akuyang'ana kwambiri kuti kodi iwo achite bwanji kumeneko ku msonkhano wa UTM. Kodi apambane, kodi iwo ndi amene asankhidwa kukhala president wa UTM. Nde afika mwa style ndithu kuona amenepo kuti kwafika pagalimoto yawo yakavuta ndi achitetezo ndi atolankhani nawonso akuthamangathamanga kufuna kuti awayankhule, koma iwo afika mchipinda chimenechi kuti anthu awavotere. Ndikhulupirira kuti iwo wanso akhale akuponya nawo voti kumeneko. Nde zambiri tikhale tikupasirani, chomwe chingofunika ndi kupanga subscribe osayiwala. Subscribe to the channel. Imeneyo nde mfundo yathu yayikulu kwambiri imene timakonda kukumbisana malo pano kuti ma videos ngati amene asimakuphwanya. Nde panopa tiona Kabambe mmene afikira kumene ku Mzuzu. Then he expressed his contest for the presidency. Yeah, to contest for the presidency. So, and you can see out of this, we're not sure what is happening at the gates. If you had seen your picture there, one person there is Kwambiri. He is leader of the UTM achievers. And the gate seems to be jam-packed. Ralph, seems Dr. Kabambe is now coming. Yes, quite a moment that we've been waiting for because all the candidates are here. So he's been the last one. The event has also started inside, so I think when he's coming, should be able to set everything rolling. He's setting everything in motion, so it completes the quadruple. Exactly. So I think the other candidates have also been here waiting for him for things to get started. A few speeches inside, but I think once he's in, more things should get started. That's what is happening there. There is some security here. Let's try to get closer. Let's try to get closer. Let's try to get closer there. You see them. That's they're carrying one of the 4 candidates that competing for the presidency.
Dr. Kabambe, the live mission publication leader. Kabambe, 1.84 presidential candidates for the UTM party. Kabambe, 1.84 presidential candidates for the UTM party. The presidency right here at Sanda complex.